Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romy ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 11 Januari 2021. Batang berita ngalih hari tu dipunka enggau projek ngaga jematan Batang Lupar ke beungkus urung 848 juta ringgit deka berengkah 18 Februari tu ila lalu dipelabaka tembu 2025. Menteri Muda Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak, Datuk Julaihi Narawi madah, pengerami nasia tanah projek nya ila deka dipenyadika Kepala Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg kena 18 Februari tu ila. Iya ke mega Adun Sebuyau madah enti udah tembu jemah jematan Batang Lupar nya deka nyadi jematan ke pemadu panjai ba Malaysia, iya nya meraka sungai urung 5.1 kilometer pemanjai. Jadi majlis pecah tanah untuk jembatan Batang Lupar seperti saya katakan terdahulu daripada ini merupakan salah satu daripada siri majlis pecah tanah untuk jembatan-jembatan di laluan jalan pesisir. Jadi kita telah memulakan majlis pecah tanah yang seumpama ini sejak tahun 2019 dan juga kita sambung pada tahun 2020 tahun lepas, dan untuk tahun 2021 ini maknanya jembatan Batang Lupar akan kita adakan majlis yang super lah. Datuk Julaihi madah munyi nya maya ngabas tabak palan nasia tanah jematan Batang Lupar semak pengkalan feri Sebuyau Triso hari Minggu tu tadi. Yang ngarap ke mensia mayo lebih agi ke diau ba sitak Sebuyau meri kerjasama ngagai kontraktor dikena ngelengkas ke projeknya. Datuk Julaihi mega nangkan bala kontraktor patut bejalai ke pengawak jematan nya nitiah standard ke udah ditetapka. Ba sebengkah agi program ba endur bukai, Datuk Julaihi meransang pengundi ba negeri tu terus nyukung Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS dalam ngemujur ke pemansang ungkup semua rakyat. Ko ia raban ketuai GPS diiring Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg seruran ngemerat ke hak rakyat sereta nentu ke penegap politik pengelantang enggau pemai semua raban bangsa. Kita mahu kemajuan di Sarawak itu dapat diteruskan. Kita mahu pembangunan di Sarawak lancar berjalan. Dan kita tahu yang boleh merancang dan menjadikan perancangan ini dipolah dengan lancar dan berterusan tidak lain tidak bukan adalah di bawah kepimpinan Kerajaan GPS Sarawak. Pemimpin GPS Sarawak yang ada bukti dengan jelas untuk membawa Sarawak ke mercu kejayaan yang lebih bagus lagi di masa yang akan datang. Datuk Julaihi madah munyinya maya nutup program main Raban Induk Parti Pesaka Bumi Putra PBB Pampang Sebuyau bak Dewan Pembangunan Sebuyau kena hari Minggu tu tadi. Berebak enggau nya ko ia komuniti Raban Induk Endang Tiang Sukung ngagai GPS enggau PBB. Terus nampung isi berita. Menteri Muda Perambu Mengeri Pengatur Tanah Enggau Rampak Menua Sarawak, Datuk Len Talif Salleh meransang rakyat terus meri sukung ngagai Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS. Ko ia sukung ari rakyat berguna amat ngambil ke pemansang oleh terus dipejalaika. Datuk Len madah munyinya mayang ngelimpang ke diri enggau orang ngetau padi bak kampung Sebayang kena hari Minggu tu tadi. Dulu agi harinya ia bisi enggau peranak rumah panjai miring sebedau ngepun ke pengawak ngetau padi. Udahnya ia ngabas Balai Raya Kampung Sebayang ke digaga nengah Projek Transformation Menua Pesisir RTP Kaban Parlimen Tanjung Manis ke udah tembu lalu dia tu seminak nganti pengawak nyambung tali karan. Ngelansa sebengkah agi program bisi digulu Datuk Len di Kuala Rajang kemari. Maya berjadi ke program Lumbak Peranak Bukit Kinyau, Datuk Len madah diri naka uliah nentu ke pemansang semampai digaga enggau sebelah ungkup rakyat bak sitaknya. Ko ia urung 23 juta ringgit dekat diagiah dikena ngadu ke projek bekal air bersih ke disambung ari Sarike ke Bukit Kinyau kelimpah nyikap bekal kuasa karan ke udah disediakan perintah. Ku iya mega, lebih RM100,000 agih belanja udah dikemendarka dikena ngemanahka Dewan Kampung Bukit Kinyau ke rusak ketegal kabut beberapa bulan ke udah. Ba program nya, Datuk Len bisi nyuaka tulung barang sekula Back to School ngagai 49 iku nembiak ari ruang bilik ke kurang penatai pemisi. Di Dun Batu Gitang, urung 40 iku orang nyengkaum indai tunggal, orang tua enggau orang nyelai pendiau OKU ari sitak nya nerima bantu barang guna ninting hari. Adun Batu Kitang, Insinyur Lo Khere Chiang madah, bantu nya asil ari pemeri orang dagang di Batu 10 enggau raban pengatur program iya nya Gerempung Rama enggau Pengintu Pendiau Kota Padawan. Nya alai Lo Khere Chiang muji penyiru enggau pengasih rakyat di negeri tu berati ke pengurang ke ditapi orang bukai. Iya madah munyi nya ba program pemansang Komuniti Projek Rakyat berambai ke jaku Towards a Caring Society ba Dewan Serbaguna SJK Chung Hua Batu 10 pagi kemari. Udah nya Lo Khere Chiang mega bisi nyuak ke pemeri sepenyampau RM3,000 ungkup Gerempung Rama enggau Pengintu Pendiau Kota Padawan. Gerumpung Lumba enggau Main Kota Padawan sereta 10 Miles Amateur Athletic Association. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai ngau aku Gabriel Romy enggau bala kru Bulletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.